Ҫанталӑк сивӗтет. Чӑваш Енре вара климата лайӑхлатасси пирки шутлаҫҫӗ. Сӑмах инвестици климачӗ пирки. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш Ене ҫӗнӗ инвестици юхӑмӗ кӗтет. Хальхинче вӑл Китайран килӗ. Кун пирки Мускавра иртнӗ тӗлпулура Дмитрий Медведев премьер-министр Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн премьерӗпе Ли Кэцянпа та калаҫу хускатнӑ. Вӗсем тӗрлӗ документа алӑ пуснӑ. Чӑваш Республикин аталану корпорацийӗпе Сучань компанипе тунӑ килӗшӳ те ҫав шутра. Кун пирки ларура Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин каласа пачӗ. Мускавра иртнӗ ларӑва икӗ регион ҫеҫ хутшӑннӑ. Чӗмпӗр облаҫӗ тата Чӑваш Республики.